Ciallaíonn Maigh Eo an Ráth Cairn a raibh a lán crainn úr ag fás ann. Coillte Maith, Tagann an t-ainm seo ón gcoill a bhí ag Mac, taoiseach a bhí ann. Chuaigh sé i bhfolach sna coillte timpeall na háite. Garraí Rua, Bíonn dath dearg nó rua ar an bhféar sa bhfómhar. Béal Easa nó Foxford. Tá eas san áit seo, tá muileann mór ann. Creaga, Ceantar aolchloiche é seo, is ceantar lán de chlocha. Acaill, oileán in iarthar Mhaigh Eo. Deirtear go dtagann an t-ainm ón bhfocal Laidin aquila. Ciallaíonn aquila iolair. Chónaigh na hiolair ar na sléibhte ar feadh na céadta bliana. Deir daoine eile gur tháinig an t-ainm ó dha chill nó dha séipéal. Ciallaíonn Béal Átha na Muice Béal na hAbhna. Thug na daoine na muice trasna ag an áit seo fadó. Achadh Mór, Ciallaíonn Achadh Mór páirc mhór nó garraí mór. Cnoc Mhuire, Tá cnoc san áit seo, ainm coitianta é ar fud na tíre. Tugtar Cnoc Mhuire ar an áit mar chonacthas an Mhaighdean Mhuire i 1879.